Na'bari sallammo angkana, "Assalamualaikum," nibali tommi ri Tuanta angkana, "Alaikumussalam." Nakanamo I Lo'mo', "Nasuro buntuliko toanu, kaerokko naagang mange ammekang ri Mawang, kana ta'langngerangi sekke'na angnganre jukuka ri Mawang." Nakanamo Tuanta, "Baji'mi ikatte mamo ampinanaka eppang. Ammukopa nakunrai' linta' ri bari'basa' dudua." Narapiki bari'basa' anrai'mi Tuanta, battui anrai' le'ba' tommi apparuru I Dato' siagang I Lo'mo'. A'lampami tallu-tallu, battui mange ammekammi sekke' tojengi angnganre jukuka. Sallo-salloi ammekang, jaimi nabantu ngalleang, narapi' awattu asara' nabosi ricci'-ricci', nabattuimi katagiang I Dato' ero' akkaluru'. Nataena pepe' apaji nanasuro I Lo'mo' mange a'boya pepe' nai' ri tompo'na Mawang. Na'lampamo I Lo'mo' nai', battui nai' ammuntulu'mi balla'-balla' koko silalonna, le'ba' nibasa je'ne' bambang inji batena. Apaji nammotere'mo mange ri Dato', tena nanggappa pepe', le'baki napa'jarimi pangngassenganna I Dato' ri panggentungang. Suali limanna anta'galaki oloranna, suali anta'galaki kaluru'na, nanatunu ri atti' bosia nakalompoanna Allahu Ta'ala a'rinrai. Ba'lalo apaji nakkaluru'mo I Dato', taena todong nanapa'rarai I Lo'mo' ri Antang. I Lo'mo' ri Antang tamappala' todong pepe'na, le'baki napa'jari tommi pangngassenganna I Lo'mo' ri Antang, na ia ta'bebeki laka napajonjomi kaluru'na ba'lalo a'rinrai. Le'baki napa'jari tommi pangngassenganna Tuanta, naallemi napadongko' oloranna ri birinna balanga, na'jappa naung ri tangngana balanga, na ia narapi'na bangkeng saluara'na je'ne' nanajallakkang naung ri je'neka kaluru'na. Akkanrei lanri kalompoanna Allata'ala namakkulle akkanre. Na'jappamo nai' angngallei oloranna, nakkaluru'mo le'baki ammaliammi mange ri Dato'. Nakanamo I Dato' ri panggentungang, "O Yusufu, bajikko kalau' ri butta parallua nakisiassai anne massing pangngassenganta, kasaba'na se'reji anrong guru kitallui namassing maraeng pa'rupanna pangngassenganta. Kamma tojengi antu angkanaya lisere'na pangngassenganga ri Mangkasaraki, iaka ilauki kaassa'anna pangngissenganga. Battuanna antekamma akkulle attimbo punna sangnging lisere' nilamung nataena awanna. Ante tongi kamma nattimbo punna sangnging awang nilamung nataena lisere'na. Ia ri kontu tojenna siagampi awanna lisere'na namakkulle attimbo. Na antu ikau Yusufu, kurapangko anakku, ebara'na nikanaya bura'ne ala bajiki tu bainena napangngerang poleang. Kamma tongi antu anaka ala bajiki na anronna napangngerang poleang. Nukalau'mo ikau rua, na ia kana nuerang kalau' nupare' pakkuta'nang ri anrong gurunta Imam Sapi'i angkanaya, antekamma anu niaka nipa'nia' de', anu tenaya nipa'nia'. Punna nakana anu niakaji akkulle nipa'nia', kana mamako manna inakke kukulle tonji. Na punna nakana anu tenaya nipa'nia', kana mako antekamma nipa'nia' kale'ba' tenami. Le'baki sipappauang mono'mi ammekang nakalau'mo namassing mange ri balla'na. Siapa are sallona nagappami nau'rangi tuanta kananna ana'na karaenga. Iami namangemo Tuanta ri Gallarrang Mangngasa. Battui mange nakanamo Tuanta, "Anne kunjung kupauangangki', Daeng. Bajikki' nai' akkusiang ri Karaenga, nakipauang Karaenga angkana I Yusufu nia' illa' takkasimbanganna ri ana'na Karaenga lanri battala' dudui ri nakke. Punna ta'ma'nassaya le'baki gannaki ruang allo, nai'mi Gallarrang Mangngasa akkusiang ri Karaenga." Na nakana, "Anne kunjung kupandallekangang ri Karaenga, anjo atanna Karaenga I Yusufu nia' illa' takkasimbanganna nyawana ri ana'na Karaenga." Le'baki nakanamo Karaenga, "Tamasalayai antu Yusufu na iajia." Antu nikanaya Karaeng, Karaeng tonji. Le'baki appau Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo', appala' kanami namangemo ia rua ri Gallarranga ri Tuanta. Ampaui kananna Karaenga, nakanamo Tuanta, "Baji'mi punna kamma antu kananna Karaenga, lappasa'ma' antu ri dosaku." Siapa arei sallona nanai' Tuanta akkusiang ri Karaenga, nasirapakkang Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo' irate ri dallekanna Karaenga akkusiang. Narapiki tette' 2 ammono'mi sikamma tu makkusianga, na ia Tuanta a'rurungi Gallarrang Mangngasa naung ri bangkenna sapanaya. Battui naung assailemi mange ri boko Tuanta, na nakana ri Gallarrang Mangngasa, "Sa'bi-sa'bia' nanupilangngeri kanangku." Namappatudu'mo naung ri buttaya pintallunna, nakana Tuanta, "Kupassapattangi anne kuonjo' buttaya ri Goa punna tasopia'." Le'baki a'jappami assulukang natambung-tambunga natunusu' kalau' ri Kampong Beru, kalau' tommi ilo'mo ri Antang. Siapa are sallona nanai' akkusiang Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo'. Na nakana Karaenga, "Angngapa arei natena niakka I Yusufu battu akkusiang?" Nakanamo Gallarrang Mangngasa siagang Gallarrang Tombolo', "Barang iaminjo natena le'baka battu akkusiang lanri napassuroinna ana'na Karaenga." Lanri napassuroinna ana'na Karaeng sombangku natea Karaenga. Le'baki nakanamo Karaenga, "Sungke sai lontaraka nanubaca ilalang barang nia'ja kulleanna." Niallemi lontaraka nanabaca Gallarrang Mangngasa, nanabuntulu'mo angkanaya tallui rupanna sipa' namakkulle nabaineang tau irateannaya, uru-uruna panritai, makaruana barani, makatalluna kalumanynyangi.